Mari sibenai kelasta berngi enda, sipuji Tuhanta arah lagunta si enggo lit bas kolom komentar, Enggo Reh Penampat Geluhku. Enggo reh penampat geluhku, emkap Tuhanku Yesus, pepalemna si sakit pe, keleng atena aku. Seulihna berita e, keriahen tuhu pe, e maka kupuji Kam, Yesus, Yesus, Yesus. Siulih sekali nari. Enggo reh penampat geluhku, emkap Tuhanku Yesus, pepalemna si sakit pe, keleng atena aku. Seulihna berita e, keriahen tuhu pe, e maka kupuji Kam, Yesus, Yesus, Yesus. Seh ulina kerehen Tuhan Yesus. Reh Ia ku doni enda, layanina kita, pepalemna si sakit, pulahina bas kuasa si gelap nari, ujungna mate Ia i kayu persilang, enda ban keleng atena kita, gelah banci ngulihken kita ersada ras Bapa si ni Surga. Sada nari sipuji Tuhanta, lagunta enggo lit bas kolom komentar, mengapa Yesus turun dari surga, masuk dunia gelap penuh dengan cela. Mengapa Yesus turun dari surga, masuk dunia gelap penuh cela? Berdoa, bergumul dalam taman, cawan pahit pun diterimanya. Mengapa Yesus menderita didera dan mahkota duri pun dipakainya? Mengapa Yesus mati bagi saya? Kasih-Nya, ya karena kasih-Nya. Mengapa Yesus mau pegang tanganku bila ku di jalan tersesat? Mengapa Yesus beri ku kekuatan bila jiwaku mulai lemah? Bapa Yesus mau menanggung dosaku, beri ku damai serta sukacitanya. Mengapa Dia mau melindungiku? Kasih-Nya, ya karena kasih-Nya. Ya, kerinana ban keleng atena. Yesus ndai nggit nusur surga nari ku doni enda, seri Ia ras manusia. Janah Yesus ndai teguna kita sanga kita bas tersesat denga, janah berena kita gegeh erkiteken keleng atena. Mungkin langa kerina kita ngetehsa laguta enda, tapi banci ka nge sebagian enggo sieteh. Mari sekali nari sipuji Tuhanta, mengapa Yesus turun dari surga, dung kari laguta enda silanjutken eksposisi Injil Johanes. Mengapa Yesus turun dari surga, masuk dunia gelap penuh cela, berdoa, bergumul dalam taman, cawan pahit pun diterimanya. Mengapa Yesus menderita didera dan mahkota duri pun dipakainya? Mengapa Yesus mati bagi saya? Kasih-Nya, ya karena kasih-Nya. Mengapa Yesus mau pegang tanganku bila ku di jalan tersesat? Mengapa Yesus beri ku kekuatan bila jiwaku mulai penat? Mengapa Yesus mau menanggung dosaku, beri ku damai serta sukacitanya? Mengapa Dia mau melindungiku? Kasih-Nya, ya karena kasih-Nya. Juah-juah man banta kerinana. Dame Tuhan nusur man bandu i ja pe kam ringan. Berngi enda siterusken eksposisi Injil Johanes. Eksposisi ertina ekspos, ikeluarken erti Kata Dibata ndai, ayat per ayat, kalimat per kalimat, bahken kata per kata. Berngi enda silanjutken uga Tuhanta Yesus i adep-adepen Pilatus. Adi nderbi nai enggo banci siidah uga Ia i adep-adepen Kayapas, i ja penjaga rumah pertoton marap Tuhan Yesus. Dungna iendesken ka Ia ku Pilatus. Sibegikenlah percakapen Tuhan Yesus i tengah-tengah kalak Jahudi i adep-adepen Pilatus berngi enda. Sipindo gelahna Kesahna Si Badia nampati kita, gelah ibersihken Tuhan kerina penghalang mata kinitekenta, gelah sidah kemulianNa. E me si penting man banta. Sipindo lias atena toto kita. Bapa kami si ni Surga, si nuruh AnakNdu Yesus Kristus ku doni, berngi enda iterusken kami megi percakapen AnakNdu Yesus Kristus i adep-adepen Pilatus, bage pe i lebe-lebe kalak Jahudi. KesahNdu si Badia maba kami, ngantusi kebenarenNdu. Pake suruh-suruhenNdu si la beluh, bungkus si alu darehNdu si badia, o Tuhan Yesus. Baba ku kayu persilangNdu, i je nari ras Kamlah ia, nuriken kataNdu man umatNdu, man kami berngi enda. Bage pe setan Iblis ndauh i bas kami nari i bas gelar Yesus. Kam saja, o Tuhan Yesus, erkuasa i bas pusuh kami. MalekatNdu engkawali tiap kami, i japa pe kami ringan. Bukaken kataNdu man kami. Pasu-pasu paksa enda. I bas gelar Tuhan Yesus kami ertoto. Amin. Mari sibuka pustakata si oge i bas Johanes pasal 18. Kuoge berngi enda ayat 25 seh kari ayat 39. Ipersoken Petrus ka Yesus. Petrus tedis denga deher api e dingen cudu. E maka nina kalak si i je man bana, "Ma kam kin sekalak i bas ajar-ajarNa e?" Tapi merso Petrus nina, "Lang." Jenari nina sekalak juak-juak Imam si Mbelin, e me kade-kade si enggo retap cupingna ibahan Petrus, "Ma kam kin si kuidah ras Ia asum i bas peken e?" Merso ka Petrus nina, "Lang." Kenca bage nina, "Mintes tekuak manuk." Ayat 28, Yesus i lebe-lebe Pilatus. Kenca terang, erpagi-pagi si lampas, ibaba kalak ndai Yesus i bas rumah Kayapas nari ku istana gubernur. Kalak Jahudi la bengket ku bas istana e, sebab la atena meluat rikutken undang-undang agama, gelah banci ia ikut man pangan Paskah. E maka ndarat Pilatus njumpai kalak e, jenari nungkun ia nina, "Kai kin salahna maka iadukenndu?" 30 Erjabap kalak e, "Labo Ia ibaba kami ngadap man bandu, adi la kin lit salahna." Nina Pilatus man kalak e, "Babalah Ia, janah kamlah ngadili Ia rikutken undang-undang agamandu." Ngaloi kalak Jahudi e, "Kami la banci munuh kalak." Bage me jadi, gelah seh kai si enggo ikataken Yesus kerna kematenNa. Mulihken Pilatus ku bas istana, jenari idilona Yesus. Nungkun ia man Yesus nina, "Kam kin raja kalak Jahudi e?" Erjabap Yesus, "I bas ukurndu nari kin penungkunenndu enda? Ntah kalak si deban enggo erberita man bandu kerna Aku?" Ngaloi Pilatus, "Kalak Jahudi kin aku? Bangsandu ras imam-imam si mbelin e nge si ngendesken Kam man bangku. Kai kin enggo ibahanndu?" Nina Yesus, "KinirajanKu labo i bas doni enda nari asalna. Adi i bas doni enda nari kin kinirajanKu, tentu enggo ngelawan ajar-ajarKu, gelah ula Aku endesken man kalak Jahudi. Tapi kinirajanKu labo i bas doni enda nari." 37. Jenari nungkun Pilatus, "Adi bage, raja dage Kam?" Erjabap Yesus, "Bagi katandu e me. Aku tubuh dingen reh ku doni enda, sada ngenca tujunKu, e me guna ncidahken kebenaren Dibata. Janah kalak si ngaloken kebenaren Dibata, ibegikenna nge Aku." Jenari nungkun ka Pilatus nina, "Kai kin kebenaren e?" Jenari ndarat ka Pilatus njumpai kalak Jahudi e nina, La lit kudat salahna guna ngukum ia. Tapi rikutken kebiasan i tengah-tengahndu, i bas tiap-tiap wari raya Paskah, kupulahi sekalak tahanen man bandu. Atendu kin maka kupulahi raja kalak Jahudi e man bandu?" Sada ayat nari kuoge, ayat 40. Erjabap kalak Jahudi e alu sora si megang, "Lang! Ula ia pulahi! Pulahilah si Barabas!" Barabas e me sekalak pengerampok. Berngi enda siidah uga Tuhanta Yesus tersendiri. Ajar-ajarNa kiam, Petrus terus mersoken Tuhan Yesus. I bas pasal 13 ayat 38, enggo ikataken Tuhan Yesus, "Tuhu-tuhu kin enggo kam pang mate gunangKu? Kukataken man bandu, si tuhuna ope denga tekuak manuk, enggo ipersokenndu pagi Aku telu kali." Endam kataken Tuhan Yesus man Simon Petrus, ban Simon Petrus alu yakin ia, iakapna kin ia nggit mate guna Tuhan, keleng atena Tuhan. Tapi nina Tuhan Yesus, "Tuhu-tuhu kin kam pang mate gunangKu? Ope denga tekuak manuk telu kali, enggo ipersokenndu Aku telu kali." Bagenda me kita menipu dirita. Atas nama Tuhan, alu gelar Tuhan, siakuken kita nggit engkelengi Tuhan, nggit mate guna Tuhan. Enda me ketidaksadarenta kerna uga licikna kita sambil mengikut Tuhan, sambil melindungi diri, sambil mencari tujuan diri. E me Simon Petrus, enda me kam ras aku. Tuhan Yesus jenda sisada, la lit ise pe temanna. E maka enggo kataken Tuhan Yesus, "Marpar merap me kam nadingken Aku. Tapi Aku labo sisada, Bapa si nuruh Aku e ras Aku kap." Petrus telu kali. Kam piga kali sangkalndu Tuhan, kenca kam ngikutken Tuhan? Piga kali kam kompromi nandangi dosa? Piga kali iutamakenndu dirindu, tapi pake nama Tuhan? Enda me Simon Petrus. Pertama ipersoken Petrus Tuhan Yesus, pasal 18 ayat 17. Tapi nina diberu e man Petrus, "Ma kam kin sekalak i bas ajar-ajarNa e?" "Lang," nina Petrus njabapsa. Bage pe ayat 25, Petrus tedis denga deher api dingen cudu. Cudu je ipeserina bana ras kalak si deban. Ia menutup diri, itutupna identitasna, ia sekalak pengikut Tuhan Yesus. Bage teremna kalak sambil mengikut Tuhan Yesus, sambil ibunikenna dirina pengikut Tuhan Yesus. I tengah-tengah temanna, i tengah-tengah keluargana, sekali pe la ibelaskenna kebenaren firman Tuhan. Tapi adi ku gereja, adi pulung, adi persekutuan, Tuhan, Tuhan. Tapi buktina, tuhu-tuhu keleng ateta Tuhan, uga adi iperhadapken kita i bas masalah adi sibelasken kerna Tuhan Yesus, enda me bukti keleng ateta Ia. Petrus sekali lang nina, pedua kaliken. Petrus tedis denga deher api e, dingen cudu, e maka nina kalak si je man bana, "Ma kam kin sekalak i bas ajar-ajarNa e?" Tapi merso Petrus nina, "Lang." Uga erdosana kita, uga salahna kita, uga licikna kita i tengah-tengah doni enda, la sinyataken maka kita sikerajangen Tuhan Yesus, pengikut Tuhan Yesus. Uga salahna kita. Aku i tengah-tengah keluarga, i tengah-tengah teman, kerja-kerja, enda me si terus kujaga bas pusuhku, ula sempat kompromi aku ise diriku. Sebabna e pengkhianaten man Tuhan, man bangku, lebihen pengkhianaten Petrus asangken Judas Iskariot. Judas Iskariot duit, terus terang. Tapi Petrus isangkalna Tuhan Yesus alu kelicikenna, labo saja sekali, labo saja dua kali, telu kali. Kam piga kali enggo itutupndu bandu, kam pengikut Yesus, guna menjaga dirindu? Petrus telu kali. E maka nina ndai ayat 25. Merso Petrus nina lang. Ayat 26. Jenari nina sekalak imam-imam si mbelin, e me kade-kade si enggo retap jupingna ibahan Petrus, "Ma kam kin si kuidah ras ia asum i bas peken e?" Ngeri pemerson Petrus, bertubi-tubi. Terus ipersokenna, merso ka Petrus nina lang. Kenca bage nina, "Mintes tekuak manuk." Enda me si enggo ieteh Tuhan Yesus. Uga si tuhuna pusuh Simon Petrus. Lain nge bas babahna, lain nge kari tindakenna. Kita ula terlalu percaya diri. Tuhan, Tuhan. Musti kita tiap wari reh ku salib Kristus, mindo man baNa, gelah ula kita menyangkal Kristus. Banci nge lang ninta, ntah pe banci ka nge secara sinik kita, tapi enggo sijaga bas tindakenta, gelah ula tangkas kita sekalak pengikut Kristus. Perlu kita bertobat i jenda. Kekristenen la lit perkembangenna, imanta la lit pertumbuhenna, ban kita terus melindungi diri. Erbahanca kita segar, megegeh, lit penyertaan Tuhan, adi kita terus terang. Ise si tuhuna kita, e me pengikut Tuhan Yesus. Bersaksi, enda me sada sukacita, enda me sada kuasa penemani Tuhan. E maka nina Tuhan Yesus, "Kam me saksiku, Jerusalem, Judea, Samaria, seh ku ujung doni." Adi reh Kesah Si Badia, saksiken Aku, janah ingetlah maka Aku tetap nemani kam seh ku kedungen jaman enda. Sada jaminen kita temani Tuhan, adi la situtupi dirinta, maka kita pengikut Kristus, kita ersaksi kerna Kristus. I jenda me Tuhan Yesus sisada, ajar-ajarNa kiam, ajar-ajarNa Simon Petrus mengkhianat man baNa, mersoken Ia. Tapi Tuhan Yesus i jenda Ia terus iadili. Tuhan Yesus si pemena ibaba ku Anas. Anas dilona Kayapas. Dung enda iendesken ku Pilatus. Dung ku Pilatus, nina, "Ma jenda kin Herodes? Daerahna kap enda." Dilo ia. Ban Tuhan Yesus reh i Galilea nari. Herodes bagianna bagian Galilea. E maka endesken Pilatus ia ku Herodes. I bas Herodes iejekna Tuhan Yesus, "Ma enggo kin lit bandu mujijat? Tuduhken dage mujijat man bangku." Tapi la nggit Tuhan Yesus. E maka ipakeken Herodes man baNa jubah ungu, enda me jubah raja. Enda me penghinaan Herodes man Tuhan Yesus. Kenca bage isiksana Tuhan Yesus, iulihkenna ka man Pilatus. Man Hanas Kayapas, man Pilatus, ku Herodes, mulihken ku Pilatus. Berngi enda, enda me pertama Tuhan Yesus iadili Pilatus. Enda me penyerahen bas Kayafas nari. Tuhan Yesus itangkap Kamis berngi. Sampai pagi, terang, iadili Mahkamah Agama tanpa lit bukti iparapna Tuhan Yesus. Menurut Taurat, la banci adili kalak adi lenga terang. E maka ingetndu, asum itangkap Petrus ras Johanes bas Kisah Para Rasul, la banci adili kalak ndai, sebabna lenga terang wari. Tapi i jenda si meteh undang-undang, melanggar undang-undang enda me kalak ragama. Kalak ragama tanpa mengenal Tuhan Dibata, e kejam, e licik. E maka jenda adilina Tuhan Yesus sepanjang malam, janah pagi-pagi endeskenna man Pilatus. Entahna la tehndu, engkai maka iendesken pemimpin agama ndai Tuhan Yesus man Pilatus? Sada bagin gelah ula idah kejahatenna, tapi sada bagin gelah Yesus iukum mate alu dalan paling kejam. Erkiteken undang-undang Jahudi, hukumen mate rajam pake batu. Tapi adi rajam pake batu, la puas pusuh guru-guru agama. Iukumna tena Yesus alu cara paling hina, paling menyakitkan, e me salib. Salib enda hukumen paling memaluken ras paling menderita. Jaman si ndai, kalak si isalibken musti buka pakean kerinana. Aku sada pernah kunen lukisen tuhu-tuhu Yesus telanjang. Tapi lukisen si debanna banna pakean dalam ngenca. Tapi nina pustaka, jubahna, bajuna ibuka. Mungkin la ia ruis, mungkin pake pakean dalam ngenca. Enda me sura-sura pemimpin agama kematen Tuhan Yesus. E maka endeskenna man Pilatus, gundari si nin percakapen Tuhan Yesus i adep-adepen Pilatus. Nina ayat 28, kenca terang erpagi-pagi si lampas, ibaba kalak ndai Yesus i bas rumah Kayapas nari ku istana gubernur. Kalak Jahudi la bengket ku bas istana e, sebab la atena meluat rikutken undang-undang agama, gelah banci ia ikut i bas man pangan Paskah. Menurut dia, istana enda kafir. Enda rumah kalak kafir. La atena ku bas, gelah banci panna pangan Paskah. Gelah menurut aturen agama ia badia. Tapi pusuhna munuh. Enda me ngerina agama. Agama lit jubah si menutupi kemunapiken hatina. Hatina enda dem alu kebencian, dem alu pembunuhen. Enggo kataken Tuhan Yesus, "Kam bagi kuburen si icet mentar, tapi i bas mbue tulan-tulan si macik." Enda me dosa kalak ragama. Dosa kalak ragama secara aturen agama banci beres, tapi e guna nutupi pusuhna. Pemimpin agama jenda la bengket dia ku istana Pilatus, gelah banci ia man pangan Paskah, sebab man bana adi bengket meluat dia. Tapi la ia sadar, munuh Tuhan Yesus rancangenna, e me si melketna. Enda me kalak eragama, sambil melayani Tuhan, sambil menyimpan dosa, ras menutupi dosa alu aturen agama. Aku ma kubere persembahenku, aku ma ertoto, aku ma melayani ku gereja, radu ras si e ia erlua-lua, buatna sen, janahna sombong, tapi itutup alu kedok agama. Enda me guru-guru agama. La nina ia bengket ku istana gubernur, tapi pusuhna munuh. Janah Tuhan Yesus katakenna bas khotbah di bukit, nembeh ate enggo seri ras munuh. E maka Kain ihakimi Tuhan telu kali. Tapi lit dua kali enggo terjadi. Asum bunuh Kain atena Habil, enggo hakimi Tuhan, engkai maka pusuhndu jahat. Kenca bunuhna agina Habil, nina Tuhan, "I ja agindu? Sebab dareh agindu serko man bangKu." Janah nina Tuhan Yesus, enda me perbahanen kalak eragama man baNa. Mulai denggo ituntut dosa bas Kain nari, seh ku kematen Kristus, bage pe kerina martir-martir erkiteken gelar Tuhan Yesus. Wari enda, sadar nge kam uga erdosana kam adi isalahkenndu nembeh atendu kalak si deban. Ula itutupindu alu alasen agama, tapi bereken Kesah Si Badia nerangi pusuhndu. Ula bagi pemimpin agama menganggap ia badia, tapi pusuhna dem kebencian. E maka nina ayat 29, e maka ndarat Pilatus njumpai kalak e, njumpai guru-guru agama, jenari nungkun ia nina, "Kai kin salahna maka iadukenndu?" Pilatus nungkun, ma lit nge salahna maka iaduken. Tapi uga ning kalak ndai? Erjabap kalak e, ayat 30, "Labo ia ibaba kami ngadap man bandu adi la kin lit salahna." Labo kap ndai layar salah, nina Pilatus langsung. Kai salahna? Banci kin iukum la lit salahna? Uga ningen ngadilisa? Uga ningen ndilo saksi, adi labo lit si man saksinken kerna salahna? Sitik pe la lit jenda salahna. Pilatus nungkun, "Kai kin salahna maka ibabandu ia man bangku?" Jabap kalak ndai, "Adi la lit salahna, labo ia baba kami man bandu." Tapi kai? Kita mbue curiga man kalak. Bagenda, bagenda, bagenda kalak. Bagenda, bagenda, bagenda ia. Tapi lit kin buktina? Ula erkiteken nembeh ateta sianggap bage kalak si deban. Enda me pemimpin agama ndai. Labo terbukti kenca kesalahen Tuhan Yesus, tapi nina, "Labo ibaba kami ia adi la kin lit salahna." E maka nina Pilatus, ayat 31, nina Pilatus man kalak e, "Babalah ia, janah kamlah ngadili ia. Sebabna la lit salahna katakenndu. Babalah ia, kamlah ngadili ia rikutken undang-undang agamandu." Jenda situhuna Pilatus enggo menyindir agama kalak enda. Erkiteken agama kalak enda, iadilina jelma, la lit salahna. "La lit salahna, uga ningku ngadilisa," nina Pilatus. "Kamlah ngadilisa rikutken agamandu." E makana memalukan agama si mengadili tanpa terbukti salah. Indonesia enda me salah sada man kemelanken si la jelas ersalah ipenjaraken. Si terang-terangen korupsi, erlua-lua, la ipenjaraken. Mbue pejabat la beres, tapi la ipenjaraken. Tapi adi berkedok agama, langsung mis itangkap pemerintah. Enda me Tuhan Yesus. La lit jelas salahna. E maka la beluh Pilatus ngadilisa. Adililah ia rikutken undang-undang agamandu. Enggo isindir Pilatus, agamandu banci kap ngadili kalak si la ersalah. Ngaloi kalak Jahudi e, "Kami la banci munuh kalak." Enda me enggo ndarat isi pusuhna. Bunuhna atena Tuhan Yesus alu cara paling kejam, keji. Erkiteken undang-undang Jahudi hanya bisa menghukum mati dengan merajam pakai batu. E makana Stepanus irajam pemimpin agama pakai batu seh mate. Tapi kalak enda la puas adi Yesus irajam pakai batu. Janah kalak enda la nggit teridah uga jahatna pusuhna, e maka ibabana Tuhan Yesus ku Pilatus. Man kita bagenda, enggo ndai pusuhta la mehuli. Tapi kita berlindung i bas tindaken kalak si deban, gelahna ula kita teridah salah. Tuhan Yesus i jenda ietehna kerinana. Enggo ikataken Tuhan Yesus uga ia carana mate. Nina jenda, ayat 31, nina Pilatus man kalak e, "Babalah ia janah kamlah ngadili ia rikutken undang-undang agamandu." Ngaloi kalak Jahudi e, "Kami la banci munuh kalak." Ayat 32, perdatekenndu. Bage me jadi, gelah seh kai si enggo ikataken Yesus kerna kematenNa. Uga kin kerna kematen Tuhan Yesus? Tuhan Yesus enggo katakenNa kematenNa bas pasal 12 Johanes enda, ayat 32. "Kenca Aku ipeganjangken i doni nari, kurintang me kerina manusia man bangKu." Alu kata enda, ayat 33, iturikenNa kerna kematenNa si nandangi inanamiNa. Mbiar kita adi sioge kata Dibata. Bas tindak-tindakenta enggo kepeken lit idah Tuhan e. Maka siakap kita kebetulen labo lit kebetulen. Siakap kita mon-mon menguntungken kita, e menghancurken kita. Jadi adi irajam Tuhan Yesus mate, la ia ipeganjang. Enggo kataken Tuhan Yesus, uga ia mate alu cara ipeganjang. Ipeganjang enda me isalibken. Janah pasal 3 ayat 14, 15 nina Tuhan Yesus, "Uga Musa peganjangken nipe tembaga i padang gurun, bage me Aku, Anak Manusia, ipeganjangken." Musa ku Tuhan Yesus 1500 tahun. Musa sendiri la sadar. Asum kalak Israel itaguti nipe, lit kalak erlebuh man Tuhan, "Uga ban kami, Tuhan?" Endam ibaba Musa keluhen kalak Israel ku Tuhan, nina Tuhan, "Ban nipe tembaga. Tama dare kayu angkat gelah kerina si ngenen nipe tembaga e nggeluh." Enda me pribadi Tuhan Yesus, janah enda isuratken i bas Bilangen pasal 21 ayat 8 seh 9. Jadi salib enda konsep hukumen pemerintahen Romawi. Tapi pemerintahen Romawi sendiri la pernah terlintas bas pikirenna enda guna nggenapken rencana Dibata. E maka kenca pemerintahen Romawi, begikenndu, i ja pe doni enda lanai lit hukumen salib. Terakhir kal rasul-rasul. Engkai makana pengadi hukumen salib perban terlalu kejam, tapi engkai maka lit hukumen salib? Ban enda cara Bapa si ni Surga nebusi kam ras aku, nelamatken kam ras aku, ndungi dosandu ras dosaku. Kita kerina memandang sepele dosanta. Tapi uga seriusna dosanta, uga keseriusen Yesus Kristus mulai itangkap berngi seh ku datas kayu persilang, e me seriusna dosanta. Johanes Peridiken, pasal 1 ayat 29 enggo ikatakenna, "Nehenlah, enda me Anak Biri-biri Dibata." Ertina kai? Kerina biri-biri, mulai Taman Eden nggeleh Dibata man Adam Hawa. Sada pe labo tuhu-tuhu ngalemi dosa. Enda me nina penulis Ibrani pasal 9 pasal 10, "Adi banci kin lembu jenggina ras kambing bajarna mbersihken dosa, lanai bo min ndai lit iban korban tiap tahun." Tapi e kerina bayang-bayang ngenca, janah si tuhuna e me Kristus. Kristus ndai me korban si banci ndungi dosa, janah irancang Dibata, Ia mate i datas kayu persilang. E maka Bilangen 21 ayat 8 seh 9 enggo ikataken Dibata man Musa, maka harus i datas kayu itamani pe tembaga ndai, janah enda kayu nda la mungkin lurus. E makana Saksi Yehopa, ibanna kayu persilangna sada ngenca, e labo bas Dibata nari. Kayu persilang si tuhu harus cross. Engkai? Ban enda me irancang Dibata guna kematen AnakNa, nebusi kam ras aku. Kenca pemerintahen Romawi lanai lit hukumen salib. Janah kenca e pemerintahen Romawi sendiri lesep. Engkai? Ban enggo seh rancangen Dibata kematen Yesus. Bagenda bas kerina geluh manusia, la lit geluh manusia enda si di luar pengetahuan Dibata. Banci jahat, banci mehuli. Si jahat pe nggenapken rencana Dibata, tapi si jahat tetap iukum, tapi si mehuli ngaloken pasu-pasu. Enda me sebabna makana nina Tuhan Yesus bas pasal 12 ayat 32 seh 33, "Aku Anak Manusia harus ipeganjang." Enda me alasenna Kayapas maba Tuhan Yesus ku Pilatus. Kayapas sendiri la sadar, Pilatus sendiri la sadar. E maka nina ayat 33, mulihken Pilatus ku bas istana jenari idilona Yesus. Nungkun ia man Yesus nina, "Kam kin raja kalak Jahudi e?" Sebab Pilatus enggo mbue begina kerna Yesus. Janah Pilatus lit penungkunen bas ia, "Kam kin raja kalak Jahudi e?" Enda mirip ras Herodes, asum reh guru timur, "Darami ia, adi enggo jumpa kam, ngata kam." Enda nungkun Pilatus, enda guna statusna selaku gubernur. Tapi Tuhan Yesus jenda ikejarna, iluruskenna penungkunen Pilatus. Nina Tuhan Yesus, ayat 34, erjabap Yesus, "I bas ukurndu nari kin penungkunenndu enda? Ntah kalak si deban enggo erberita man bandu kerna Aku?" Kai enda ertina? Tuhan Yesus ndai njabap kita, adi tuhu-tuhu tulus sisungkun Ia, sidarami Ia. Tapi la sitik kalak bas babahna nari, "Tuhan, Tuhan, Yesus, Yesus. Aku piga kalak kulayani, ia terus tedeh ateku Tuhan, aku bertobat ateku." Labo e. Labo kita tulus ndarami Tuhan. E maka mantap kuakap perumpaman kerna si ngambur benih. Empat kali kari Tuhan ateku nina, sekalak ngenca tuhu-tuhu. Aku mbue waktuku mempersiapken hati kalak guna ngaloken Tuhan Yesus. Lit masalahna si mbelin ku ja pe la terdungi, teleponina, WA-na, sharing ia, alasenna Tuhan ateku. Enda me maka nina Tuhan Yesus, "I bas ukurndu nari kin penungkunenndu enda ntah si deban?" Engkai maka kalak la datna penampat Tuhan, la datna kemalemen ate? Labo bas pusuhna nari. Lit pertimbangen-pertimbangen si deban, ntah keluarga, ntah ban gulut ukur, ntah kai. Tapi labo tuhu-tuhu atena nandai Yesus. Kam kerinana si megi kata Dibata enda. I bas pusuhndu nari nge megi kata Dibata enda. Tuhu-tuhu kin kam metedeh man Tuhan Yesus? Tuhan Yesus sungkunna enda, gelahna Pilatus enda turah bas ukurna nari nandai Yesus. Tapi uga nina Pilatus? Ayat 35, ngaloi Pilatus, "Kalak Jahudi kin aku?" Asak Tuhan Yesus, jenda lanai nggin. E makana, tuhu atendu Tuhan, lanai kam ernulih ku pudi. Maka nina Tuhan Yesus, "Ise atena ngikutken Aku, la metunggung adi nulih ia ku pudi. Bagi kalak si nenggala, la metunggung tulihkenna ku pudi." Ertina kai? Lanai lit pertimbangen alasen kai pe, kecuali Tuhan atena. E makana terhambat kalak ngikutken Tuhan. Labo e ban hambaten, lang. E me bukti labo atena Tuhan. Selama pandemi bage buena kalak sharing mindo saran bas aku nari. Tuhan, Tuhan nina. Tapi enggo kenca lit pernahangna geluhna, japa pe lanai idah. Endam sada bukti labo atena Tuhan. Saja lanai lit si nampati ia, ma ku Tuhan nari nge. Enda me penungkunen Tuhan Yesus, tuhu kin bas pusuhndu nari. Adi la tuhu bas pusuhndu nari, atendu maka kam megi kata Dibata, e ugapa pe kam kecewa. Ugapa pe kam bagi Pilatus labo datndu kemalemen ate. Pilatus nina, "Kalak Jahudi kin aku? Bangsandu ras imam-imam si mbelin nge si ngendesken kam man bangku. Kai kin enggo ibahanndu?" Pilatus labo ia rukur kerna pusuhna ndai, tapi ia terus menyelidiki uga kin situhuna Yesus enda. Tuhu kin ia raja kalak Jahudi e? Enda penungkunen Pilatus labo gelahna ijadikenna Yesus jadi raja, tapi guna menjaga statusna sebagai gubernur. E makana Pilatus telu kali kari katakenna la kudat salahna. Tapi guna muat ukur jelma si nterem, endeskenna Yesus, pulahina Barabas. E maka pertimbangen kalak la ngikutken Tuhan Yesus, e me ipake setan uga pendapat kalak. Kulihi sekali nari, kam si mbelinna si ngambati kam ngikutken Tuhan, uga ning kalak. Lit deba tehna nge lit gereja si payo. Tapi ban uga ning kalak gengkenna bas gereja si papak. E maka reh ningku man sekalak, uga kerna keselamaten anakndu. Kam enggo datndu keselamaten. Tapi adi terus kam bas ajaren si papak, gerejandu la mberitaken Injil, uga keselamaten anakndu. Je sini ia si pertaruhken surga neraka man anakta. Uga ninta meresponi. Teremen kuidah, pangen ia ku neraka anakna, asangken pihakna kebenaren. Engkai, ban asum pihakna kebenaren, lit respon bas kalak si deban nari. Enda me erbahanca la atena malem nggeluh. E maka nina Tuhan Yesus, "La banci ngena ate Dibata ibahanndu, adi ngena ka ate manusia." Enda me Pilatus erbahanca la kari datna keselamaten, la tehna kebenaren, la tandaina Tuhan Yesus. Ban ia menjaga posisina, ia sebagai gubernur. Kam pasti lit si ngambatisa imanndu ngikutken Tuhan Yesus kerna pendapat kalak. Pulahi bandu, pulahi bandu, ikutkenlah kai si iterangi Tuhan pusuhndu. Nina Tuhan Yesus, njabap Pilatus ayat 36, "KinirajanKu labo i bas doni enda nari asalna. Adi i bas doni enda nari kin kinirajanKu, tentu enggo ngelawan ajar-ajarKu, gelah ula Aku endesken man kalak Jahudi. Tapi kinirajanKu labo i bas doni enda nari. Labo peneriman doni." Janah i bas Kolose pasal 1 ayat 12, 13, kinirajan Tuhan Yesus ndai e me kinirajan terang, kinirajan si badia, kinirajan si benar, kinirajan si adil. Enda me kinirajan bas pusuh manusia si mehamat man bana. Kinirajan Tuhan Yesus labo idah bagi kinirajan Romawi, si arah darat idah mulia, tapi i bas penuh alu kepalsuan. Kinirajan Tuhan Yesus e me kehamaten man bana i bas pusuh kalak si ngaloken Ia. KinirajanNa enda la kinirajan lahiriah, tapi kinirajanNa ndai inti geluh manusia, Ia raja bas pusuh manusia. Enda me kinirajanNa. Jenari nungkun Pilatus, "Adi bage raja dage kam?" Lit ka kap Pilatus perpayona, tuhu kin ia enda raja. Erjabap Yesus, "Bagi katandu e me, Aku tubuh dingen reh ku doni enda." Enda me reh Ia jadi manusia. Sada ngenca tujunKu, e me guna encidahken kebenaren Dibata. Jadi reh Yesus ku doni enda jadi manusia, ban kebenaren Dibata ndai enggo icedai dosa, e maka ikembaliken Tuhan Yesus atena ku si benar, si payo, si badia. Enda me arah petubuhna kita peduakaliken i bas kematenNa i kayu persilang. Keke ia alu kuasa Kesah Si Badia, Kesah Si Badia enda me merubah pusuhta. I je me tujun Tuhan Yesus reh ku doni. Tuhu kin Yesus Raja bas kam. Tapi jenda nina Pilatus, "Kai kin kebenaren e? Kai kin kebenaren e?" Tuhan Yesus jenda ikatakenNa, Ia kebenaren. Uga nina Tuhan Yesus ngatakenca, "Janah kalak si ngaloken kebenaren Dibata e, ibegikenna nge Aku." Kai ertina? Si benar geluhna pasti nggit ngaloken Yesus. Labo ertina enda lit kebenaren bas kita, tapi adi tuhu-tuhu kebenaren ate manusia, alokenna Yesus. I bas perkataan Tuhan Yesus enda, kerina kalak si nulak Tuhan Yesus la benar. Engkai? Sebabna itulakna Yesus si benar. Yesus me dalan, kebenaren ras kegeluhen. Ise si mihak si benar pasti alokenna Yesus. E makana jaman enda, ujian si benar ngaloken Tuhan Yesus. Tuhan Dibata si reh jadi manusia guna Juru Selamat. Nderbi enggo kusinggung maka kalak Jahudi arapkenna reh Mesias, tapi la turah bas pusuhna Mesias enda Dibata. Tapi Yesus reh Aku ku doni enda. Enda ngatakenca Ia Surga nari, enda ngatakenca Ia Dibata. Reh Ia ku doni guna mengembalikan manusia si enggo erdosa, gelah banci ialemi. Pilatus nungkun ia kai kebenaren, tapi ia sendiri la datca jabapna. Engkai? Perban labo tuhu-tuhu atena ndarami kebenaren. Tapi lit jenda telu kali Pilatus ngataken Yesus la erdosa. Si barjenda me kelasta berngi enda, tapi sinin. Ayat 38b, jenari ndarat ka Pilatus njumpai kalak Jahudi e nina, "La lit kudat salahna guna ngukum ia." Enda me si pemena, si peduaken ayat 4 pasal 19. Ndarat ka Pilatus sekali nari jenari nina man kalak si nterem e, "Nehenlah, kubaba ia ndarat ku lebe-lebendu, gelah idahndu maka la lit kudat salahna guna ngukum ia." Peteluken, ayat 6, bagian B. Nina Pilatus man kalak e, "Babalah ia, janah kamlah makuken ia ku kayu persilang. Aku la lit kudat salahna guna ngukum ia." Man banta, la mbagas sinin uga proses pengadilen Tuhan Yesus. Tapi engkai makana bage melumatna isuratken Johanes? Pasal 18, pasal 19. Alu detail isuratkenna uga pengadilen Tuhan Yesus. Ngatakenca enda kai? Uga muliana Tuhan Yesus, uga erdosana pusuh manusia. E makana pusuh manusia si erdosa ndai, sada ngenca banci mbersihkenca, e me Ia Dibata si jadi manusia, Ia Dibata ras Mesias si ijanjiken. Ia si la erdosa enggo mate nanggung dosanta, gelah i bas persadan ras Ia, sitandai Dibata Bapa si dat pengalemi dosa. Enggo nge lit persadanndu ras Kristus si la erdosa ndai, si enggo iadili Kayapas, si enggo iadili Pilatus. Pilatus telu kali ngaku la lit salah Yesus. Jadi engkai maka Ia isalibken? Enda me kam ras aku harus ngaku. Ban aku, e me dosa-dosaku. Toto kita. Tuhan, idah kami kinilabujuren si ban man baNdu. Jubah agama nutupi dosa si terbuni. Kami mungkin bagi pemimpin agama, mungkin bagi Pilatus, pemimpin agama, tutupina dosana alu jubah agama. Pilatus nungkun ia kerna Yesus, tapi labo bas pusuhna nari. Tuhan, getemi pusuh kami, gelah ula itutupi kami dosa kami alu cara-cara agama, bage pe pepinter pusuh kami, gelah tuhu-tuhu Kam nge si metedeh pusuh kami. KesahNdu si Badia si nampati kami. Bujur kerna kataNdu si banci begi kami berngi enda. Endesken kami, kami si reh, iterusken kami eksposisi Injil Johanes enda. Kerina umatNdu si megi kataNdu enda, pasu-pasu ia. Enda me toto kami, Bapa kami si ni Surga, bas Tuhan Yesus kami ertoto. Amin. Bujur man bandu kerinana, ngadi jenda kelasta berngi enda, siterusken ka kami si reh. Tuhan Yesus masu-masu kita kerinana. Amin.